Ita-nia mehi atu loke Komité Fretilin nian iha Inglaterra, ohin sai realidade ida boot. Parabéns ba kamarada sira hotu. Ba ohin Assembleia Geral dos Militantes ba CFI nian. Maka ita sei hetan orientasaun polítika, orientasaun programa husi Komité Sentrál Fretilin. Entre estrutura husi Inglaterra nian liga ba CCF nian iha Timor laran. Katólika ha'u-nia relijiaun, Maubere ha'u-nia identidade, Fretilin ha'u-nia partidu. Enkuantu Fretilin povu nian, povu mak Fretilin. Atu halibur militantes Fretilin ne'ebé ke espalla iha territóriu Inglaterra tomak. Militante tomak ba hodi tuir eleisaun antesipada ida-ne'e. Hanesan ita-nia liafuan hatete, hamutuk ita bele. Tanba sá lae, ita iha ne'ebá, ita-nia inimigu ne'e katuas boin ne'e mean na'in-rua. Ne'e ha'u dehan ba imi, ita-boot sira, kamarada sira. Ita fó tinan 10 ba sira ona, to'o ona. Mas ha'u hatene katak ha'u-nia família barak mate tan Fretilin. Fretilin, ita hotu hatene katak Fretilin partidu istóriku. Ita la'o to'o haluha konteúdu loloos husi demokrasia ida-ne'e rasik. Tan ida-ne'e, ha'u mai Amérika ne'e ho idade ki'ik, hakarak atu hatudu ba sira ne'ebé ke temi an matenek, temi an hasai kursu boboot, maibé la komprende saida mak demokrasia iha Timor. Programa seidauk to'o, hanoin mak vota kontra. Tura tomak, i tuirmai ita tama ba iha eleisaun. Tuirmai kamarada Jelita da Silva. Kamarada Manekas Huru Napati, atu bele mai. Komité Fretilin Inglaterra ofisialmente hamriik iha dia 3 de março 2018, ho kamarada Moisés ne'ebé eleitu nu'udar koordenadór jerál. Palmas ita-nia kamarada Moisés ne'ebé mak sai eleitu ona ba koordenadór CFI Inglaterra nian. Prosesu ba eleisaun, ami entrega. Komité ne'e labele moris para mate kedan. Nia tenke moris para moris ba beibeik, enkuantu timoroan sira eziste iha Inglaterra. Maka ne'e de'it, kamarada sira. Viva Fretilin! Viva! Viva Fretilin! Viva! Viva Komité Sentrál da Fretilin! Viva! Viva kamarada Sekretáriu-Jerál da Fretilin! Viva! A luta! Continua! A vitória! Sempre!